Terkadang aku bertanya pada diri sendiri, mengapa aku ada di sini? Berpetualang sendirian, jauh dari tanah air, mencoba menemukan makna di antara ambisi dan keterasingan. Entah di Indonesia ataupun di Prancis, kehidupan tetap sama, dipenuhi dengan perjuangan. Aku hampir kehilangan semangat yang pernah menyala itu. Sontak, mereka hadir di dalam hidupku. Dua anak muda dari pelosok kota Jakarta. Aku memanggil mereka sebagai pemberontak yang tak mengenal takut dan menyerah. Nice, Tok. Ale, Tok. Tangkir balik lagi. Diam. Tenang, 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 tenang. Kalau buat gue, Dissident itu bisa dibilang orang yang cukup terasingkan karena memang posisi jalurnya ada di dalam goa yang cukup dingin, terus kalau lagi hujan ya basah. Nggak menutup kemungkinan di posisi yang sangat gelap dan dingin itu lo juga bisa bersinar gitu. Nggak perlu takut buat gagal. Nggak perlu takut buat jatuh. Kalau emang kita mau, kita pengen, pasti semua ada jalannya gitu. Cek, 1, 2, 3. Mulai dari mana nih, Tok? Dari nama kali ya. Boleh. Perkenalkan, nama saya Raviandi Ramadhan. Nama saya Ravianto Ramadhan. Kami berdua atlet panjat tebing asal Indonesia. Pada kategori lead dan boulder. Saya sama Anto selalu bareng. Dari lahir, saya selalu sama Anto. Sampai hari ini, kita selalu latihan berdua. Mulai dari umur 3 tahun, saya sama Anto udah mulai memanjat. Mungkin kalau bisa dibilang, ya hampir seumur hidup lah kita udah kenal manjat. Om dan tante kami dulunya adalah atlet. Mereka yang membuat kita penasaran dan suka sama panjat tebing. Saya masih inget tuh setiap haul tua, tembok kayu yang lapuk, yang terkadang nyerap air kalau hujan, ruangan panas. Pokoknya ya hampir semua kondisi lah kita udah rasain.
Gue kalau latihan di sini biasanya bikin jalur berdua sama Anto. Terus ya kita ngeliat aja jalur-jalur yang ada di World Cup tuh. Itu sih yang jadi tantangan terbesar kita selama latihan. Kita harus bikin jalur sendiri. Kita harus cari referensi jalur-jalur yang update di World Cup. Raviandi Syahputra, inilah Raviandi Ramadhan. J'ai rencontré Raviandi et Ravianto pour la première fois en octobre 2022 pour la Coupe du Monde de Jakarta, Coupe du Monde de diff et de vitesse, pour laquelle je travaillais en tant que membre de l'IFSC pour la production du live stream. C'était ma première fois en Indonésie et tout de suite ce qui m'a frappé, c'est la chaleur et l'humidité. Jakarta, c'est 30 degrés toute l'année et je me suis fait accueillir par une bonne mousson indonésienne. Donc tout de suite, je me suis dit que c'était pas les conditions optimales pour grimper. En général, quand j'arrive sur un nouveau lieu, j'aime bien faire un petit sujet pour les réseaux de l'IFSC pour présenter la grimpe locale, les grimpeurs locaux, les infrastructures locales. Et on connaît les Indonésiens surtout pour leurs grimpeurs de vitesse, mais pas trop pour les grimpeurs de diff et de bloc. Donc c'est là que j'ai vu Raviandi et Ravianto pour la première fois. Ils enchaînaient les longueurs sur un mur assez old school, sur des prises pas complètement neuves. Donc en gros, je suis arrivé dans un lieu qui n'était clairement pas le top mondial des infrastructures d'entraînement. Donc pour une première Coupe du Monde, faire top 8 pour Raviandi et top 14 pour Ravianto, c'était quand même quelque chose d'assez exceptionnel. Et c'est là que je me suis dit qu'il fallait commencer à les suivre, à les garder en vue. Bandung, c'est une grosse ville qui est à 40 minutes de là où on va. C'est connu Bandung. On a profité d'un de mes jours off pour aller en falaise. Donc ils m'ont emmené à la falaise de Sitata pour me faire découvrir la grimpe en extérieur locale. Pour les jumeaux, c'était la deuxième fois en fait qu'ils venaient à la falaise et ils en ont profité pour faire toutes les voies dures du secteur. This is the route. The name is Virt. The famous route here in Citata 125. In Indonesia, too many route like 7C, 7B, but the higher route like 8B plus, like 8B higher than is not too much. Okay. Donc pour eux déjà, s'ils ont des prises qui sont à peu près correctes, il n'y a pas de souci, ils peuvent y rester pendus pendant 3 heures pour essayer toutes les combinaisons possibles. Pour ce qui est de la grimpe à l'indonésienne, l'équipement est assez rudimentaire. Il n'y a pas de relais par exemple. Donc ce qui veut dire que si tu veux récupérer tes dégaines, il faut désescalader. Et donc refaire la voie à l'envers. Ils m'ont appris qu'ils avaient comme projet de venir aux compétitions de l'été 2023, donc à Villars, à Chamonix, à Briançon, ainsi qu'aux championnats du monde de Berne,
qui se tenait en août 2023. Et donc, ils m'ont dit qu'ils étaient à la recherche de financement parce que ce projet était complètement autofinancé. Setelah kejuaraan dunia di Jakarta, saya sama Anto mulai cari cara gimana caranya sampai ke Eropa untuk mengikuti kejuaraan dunia di Villars, Chamonix, dan Briançon. Mimpi kami berdua. Sebenarnya kalau ditanya tantangan kita terberat untuk sampai di mimpi itu ya sebenarnya jawabannya cukup sederhana, tapi rumit. Dukungan. Slack. Kasih tau. Mungkin yang kurang berkenan, ada nggak mungkin dari perjalanan kalian? Tentu kan tidak menang terus, tidak berhasil terus, seperti apa? Mungkin yang kurang berkenan atau agak menyedihkan karena di seri World Cup tahun lalu kita memang berangkat dengan biaya mandiri lah, support dari teman-teman komunitas panjat tebing karena mungkin Federasi Panjat Tebing belum istilahnya bisa support penuh kita gitu. Misal lomba kemana, kita bawa bekal sendiri, kita bawa magicom buat masak. Jadi kita masak sendiri karena memang budgetnya yang minim, kita harus ya press budget gitu. Kita mikirin untuk biaya manjat, terus makan, transportasi. Jadi kita hitung banget gitu. Dari kejuaraan dunia yang ada di Villars, Chamonix, dan Briançon, setiap kesalahan menjadi pelajaran yang bagus buat kita. Last saw it, so 34 plus might not be in the top 8. Yeah. Have to wait and see till we get an update on that. Ravianto, meanwhile, he gets a healing. It's going to be hard to rock up on that. He changes it to a toe, much better into the crimp. Ravianto, he's screaming. This is where Hamish fell. And he loses it as well. Ini di mana toh? Ini di tempat latihan di pancoran di rumah kita. Ini adalah tempat latihan kita untuk meningkatkan kemampuan manjat di sini. Kita kalau latihan nggak punya beban, jadi bebannya gue. Lihat nih. Ya. Kita bikin jalur sendiri di sini sampai tetangga udah biasalah dengar suara bor. Cuman ya tetap nggak enak lah. Tapi kita usahain kalau malam kita nggak buat jalur. Terus ya kalau kita lihat kondisi holdsnya, pegangannya udah lumayan cukup jadul. Jadi mau nggak mau kita harus baca katalog, kita harus tahu lihat merek. Lumayan lagi ramai dipakai. Jadi bagiannya dual tekstur. Terus
ada pegangannya sloper juga, ada yang pinch, ada yang jack. Cuman ya kita lihat nggak ada yang mirip, tapi seenggaknya kita punya gambaran tentang holds yang nanti bakal dipakai di kompetisi. I think their story is interesting. Two brothers climbing at the same level from a country that's still developing sport climbing. Let's talk about the twins. So welcome to my very glamorous commentary box. Don't worry, I'm not going to do any commentating for you. Not today anyway. So I first met the twins back in 2022 and we were filming this feature in the gym and I'd been told to watch out for them. They were strong apparently, but a lot of people say that. And then in the competition, they both made semi-finals and Raviandi made finals. And that surprised me. In Indonesia, there isn't the support for boulder and lead climbers. The gym infrastructure isn't there and there's just not money to support them. It's quite usual the countries that are new to climbing look at speed climbing first. And there's three very good reasons for that. Number one, the training can be imported from other sports like athletics. The route never changes, so you don't need to bring route setters in or invest in expensive holds. And the infrastructure itself is pretty simple. You just need a wall, a couple of harnesses, and the holds, as I said, they're the same. So it's easy to get started. Whether we like it or not, sport is political. It's a soft power. Governments give money to federations to bring in medals, and often speed can be the fastest way to do that. And we've seen this historically, countries like Russia and China and now Indonesia. Indonesia is an emerging country in climbing. There's not the infrastructure or the support from the federations. Up until now, all the money has been put into speed climbing because the speed climbing team is so good. We watch them win World Cups, Olympic medals. There's a reason that all the finances are going into that. So, in an environment where all the money and attention is directed at speed, I can imagine it's going to be pretty tricky to be a lead climber or a boulderer. For example, I've heard that at the 2023 World Championships, their federation forgot to register them for the event, even though they're already in Europe and of course had paid their own way. Ketika mendengar kabar itu, bukan hanya Andi dan Anto yang kecewa, aku pun ikut terpukul. Ini bukan tentang nasionalisme, melainkan tentang perjuangan dua anak muda dalam meraih mimpi. Terdampar di lembah Chamonix, tanpa rencana cadangan, tanpa pembimbing, dan dengan biaya yang terbatas. Mereka kebingungan. Di momen itu, aku hanya bisa menawarkan hal yang paling sederhana, yakni tempat singgah untuk beristirahat. Dan tanpa disadari, tawaran kecil itu malah menuliskan cerita baru. Baik bagiku, dan juga bagi mereka berdua. Je m'appelle Maël Grenier. Je fais de l'escalade depuis environ 10 ans et sérieusement depuis environ 5 ans. Je fais surtout de la compétition et j'ai fait quelques croix pas incroyables en falaise, mais j'ai déjà fait un 8C+, et du coup là je travaille le 9A derrière. J'ai rencontré Raviandi Ravianto pour la première fois à la Coupe du Monde de Briançon il y a quelques semaines.
C'était assez incroyable de voir un Indonésien arriver comme ça et faire 9 ou 10e là en demi-finale. C'était vraiment classe. Et du coup, là, j'ai entendu qu'ils étaient à Chambéry et j'ai même vu les petites stories sur les réseaux sociaux. Et bah, c'était cool de les faire venir à la Balme. Du coup, la Balme, c'est un site un peu majeur en Savoie, là. C'est un peu le site que tous les locaux, ils adorent. Globalement, c'est de l'escalade hyper longue, avec plein de genoux, hyper physique. C'est pas des mini prises à serrer, mais vraiment, ça prend un peu ton jus. Et c'est vraiment mythique, comme on peut voir, c'est vraiment hyper classe. En allant faire une séance lundi dernier dans une salle d'escalade à Chambéry, je tombe sur les deux frères sans vraiment me dire « Tiens, mais c'est qui ces deux-là? Tiens, ça a l'air de grimper fort. » J'en discute avec le patron de la salle et il me dit « Bah oui, c'est bien eux. » Et donc, j'ai un peu brisé ma timidité. Je suis allé échanger avec eux. On se rend compte qu'effectivement, ils n'ont aucun moyen, à part les moyens dont ils se dotent, qu'ils vont aller chercher, qui construisent leurs projets, qui construisent leur enthousiasme, qui vont tester des choses. Qui font leur cycle d'entraînement, qui voyagent tout seuls en autonomie et qui réalisent ces performances-là. En plus, il y en a un qui fait top 10 en Coupe du Monde. Voilà, c'est pas juste j'ai pas de moyens. En plus, je transforme ces moyens que j'ai réussi à mettre en place en une performance qui est plus qu'honorable. Et c'est très inspirant. Des fois, ça donne presque envie de dire qu'il faut qu'on arrête de se plaindre en France, mais ça, je le garderai pour moi, on le coupera à la vidéo. Dik, kayaknya beda nih sama tahun lalu. Gue ngeliat ada undercling di posisi tangan kanan itu ada basan, Dik. Di mananya ya? Itu coba lo lihat tuh di sebelah situ. Jadi waktu pas kita datang lagi ke Labam, kita lihat kondisi jalurnya seperti apa. Ternyata basah, terus ya kotor juga, mungkin karena di tahun itu kita nggak tahu ada yang manjat jalur itu atau enggak gitu. Gimana Di sama tahun lalu? Kalau sekarang jalurnya banyak bagian yang rada basah dan berlumut. Kalau tahun lalu beneran kering, terus nyobanya bisa maksimal. Sekarang lebih effort aja sih, karena harus ngebersihin dulu. Tapi tenaganya jauh lebih enak sekarang. Dan bagian-bagian susahnya kita udah cukup hafal di bagian kerasnya terutama. Semoga bisa set lagi. Itu jadi motivasi juga buat kita untuk gimana caranya dengan kondisi yang cukup memprihatinkan kita tetap harus selesai sama jalur itu. Kalau memang waktunya mepet atau kemungkinannya kecil, ya kita maksimalin gimana caranya, pokoknya ini jalur harus selesai. Ritual pemanggilan.
Pada akhirnya, Dissidence itu bukan cuma tentang bentuk protes terhadap sesuatu, tapi juga bentuk perjuangan untuk menggapai sebuah tujuan. Ya alasan gue tetap manjat ya karena ada Anto juga kan. Jadi memang ya, dari kecil kan kita berkompetisi udah bersaing ya dari kecil gitu. Walaupun kadang gue kalah, Anto menang. Begitu juga sebaliknya, itu alasan gue kenapa tetap manjat. Nggak bisa bayangin gue